97 abantu abathe basweleka intsholongwane yeCorona kweli kweziYure zingamashumi zidlulileyo. Ngokwengxelo ekhutshwe liSebe lezeMpilo kweli, abantu abasixhenxe kwabo baswelekileyo bakwiphondo laseMpuma Koloni, bangamashumi-30 kwiphondo laseFreyistata, bali-15 eGauteng, basibhozo kwiphondo laKwaZulu-Natal, basixhenxe eMpumalanga, basibhozo eMntla Koloni, ze babe ngamashumi-22 kwiphondo laseNtshona Koloni. Ukanti akukho mntu uthe wasweleka zizigulo ezayamene nale ntsholongwane eMntla-Ntshona naseLimpopo kweziYure zingamashumi-24 zidlulileyo. Loo nto ke ilithathe yalibeka ku-49,150 lilonke inani labantu esele beswelekile kulo bhubhane sukela wagaleleka kweli ngoMatshi wonyaka ophelileyo. Inani labantu esele bosulelekile ile ntsholongwane kweli lime kwi-1,504,588. Ukanti bebonke abantu abanayo le ntsholongwane ngoku sithethayo kweli bayi-41,872. Izinga labantu abaphilayo kule ntsholongwane lime kumyinge we-93.9%.